abigisha mureke muheze $100 hano. Haleluya. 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 Muzi mpamvu munezero ifaranga ni nziza. Ariko muzareke nkwereka ikintu kimwe ngiye kubakorera. Mureke nishuri. Mureke sige nishuye hano. Ta bintu ndaramwe ntazo. Mureke mbabwire impamvu imwe nezerewe. Ntabwo ibintu by'Imana bizamwo guseka. Umuranumva neza. Usanga umuntu karaseka mu ikanisa ariko ngorerana kubereke. Sinza ndeba telefone, sinza nseka, sinza nsakuza. Umuranumva. Gituma musakuza mukongorerana mu ikanisa. Njewe naje gukora imirimo y'Imana mureke nikore nimara nitahira. Muranumva? Njewe mfite aho byangejeje. Njewe mfite ico ndico. Njewe mfite ico byanyubatse mu muryango. Njewe mfite ico byanyubatse ku bana banje. Njewe mfite aho nzanyura. Njewe mfite ico bizabindindaho. Timukaza museka iyo umuntu akora. Haleluya. Namwe muze mubikore. Ariko mureke gusakuza. Ntabwo mbazi ariko mbivuze kubera ifuwe y'Imana. Kandi muranduta kandi ndabubaha ariko muza mwubaha. Aho nagiye bari bambwiye ngo ibindi bambwiye twabikoze byarangiye. Namwe dukora ibyanyu birangire ntahe. Haleluya. Hano nasanze ni byiza muzagera kure ariko hari kibazo mufite. Amabafure aracari make. Kandi yasondetse. Tibiya bifatika kandi bya ari gucuranga. None izi zibiri zigura ngahe? Izi ni zombi zogura ngahe? Zogura ngasha? Ibihumbi zibiri? Imwe ni ibihumbi 30. 30 $100. Yoye imwe tizigura $100. Imwe igura iriya yiwanyu mwayiguze gute? $50. Ni zibiri niko zigura tumbabizi. Ndagura zibiri hano. Ejo pastor azoze aje kuzigura. Sibyo pastor? Ejo ni $100 ni 300. Mu gitondo wamuza kuri hotel bazigushirireho uje kuzigura. Ico kivuyeho siko tugikura tuje mu bindi. Ibindi niza gufatwa nishimaraza n'ibindi. Siko kuri? Haleluya. Haleluya. Ndanezerewe kandi ukubiraje n'ukuri ndanezerewe. Mureke mbanze mbabwire mukende kingo mbagurire mbanze nkure mu kimwe. Mbagurire iki? Sound ni. Oya mureke mbabwire. Haleluya. Je mbabwire kera kundanezerewe gakera ngiye kurangiza nicari. Sibyo siko bimeze. Nimara kurangiza musubira mushire commentaire. Pastor nagezi wiwe ngo ninjira mu rusengero aravuga ngo ngure siko wambwiye ngo nguriki amabafure nashize nje namambara ikuyavuze nico namuhaye siko nabitanze nagiye kwikanisa baravuga ngo tugure ikibanza twarakiguze twararangije aho nagiye bari bambwiye ngo ibindi bambwiye twabikoze byarangiye namwe dukora ibyanyu birangire ntahe. Haleluya. Hano nasanze ni byiza muzagera kure ariko hari kibazo mufite. Amabafure aracari make. Kandi yasondetse. Tibiya bifatika kandi bya ari gucuranga. None izi zibiri zigura ngahe? Izi ni zombi zogura ngahe? Zogura ngasha? Ibihumbi
zibiri imwe ni ibihumbi 30 $100 yoye imwe tizigura $100 imwe igura iriya yiwanyu mwayiguze gute $150 ni zibiri niko zigura tumbabizi ndagura zibiri hano ejo pastor azoze aje kuzigura sibyo pastor ico ejo ni $100 ni $300 mu gitondo wambuza kuri hoteli bazigushirireho uje kuzigura ico kivuyeho siko tugikura tuje mu bindi ibindi niza gufatwa nishimaraza n'ibindi siko kuri mu Muswahili aravuze ngo ça dépend na mboga buri imboga niziba nyinshi ndaja mu wundi munsi gabira arigeno sigana rino koti biza bimfata ngambura ni koti nkambura ni kirato nambaye nkagenda gucyo gusa nje nkaja kwambara mu rugo ngahita kugarurira niko biza bigenda kandi mbabwira iciza havuze ngo musabe muzohabwa ngo mushake muzobona ngo mukomange ku rugi muzakingurirwa abantu benshi bananiwe gusaba neza ngo barangize baburaho basaba nabo basabye babasaba nabi abantu basabye abavyeyi babo butoto n'umwana wanje yonsaba neza no muheza neza siko bimeze nawe iso musaba neza yo guheza neza ariko abavyeyi bungu basabye nabi batanga nabi Imana itubabarire abantu b'ubungu basabye nabi Imana itubabarire basabye gute ubu nyine umwana ari mu guhura na se kumurumva yaje gusura se na nyina nico gituma binaniye muri mukubona abantu benshi baki basabye nabi bahaye abana babo izo batagomba kuba Imana itubabarire Imana itubabarire wahaye iki umwana wawe yaragusabye umuheziki musabe muzohabwa kandi tyavuze ngo agarukira ku kantu gatoya yarananirwa no kwakira mwige gusaba neza nasanze hari abantu benshi basabye nabi bagiye gusaba baja gusaba abavyeyi babo ngo bashike basanga abavyeyi babo batonza abadayimo ushinzwe inyubako kandi nitwe dufite kanisa rya mbere y'icyerekezo mu Rwanda kumuranumva neza njewe nkunda gukorera Imana kumuranumva neza mwigisha mureke muhezi $100 hano Haleluya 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 muzi mpamvu munezero ifaranga ni nziza ariko muzareke nkwereka ikintu kimwe ngiye kubakorera mureke nishuri mureke sige nishuye hano ta bintu ndaramwe ntazo gituma mamusakuza jewe iyo ndi mu murimo w'Imana sinza nseka umuranumva neza iyo ndi murimo w'Imana sinza nseka habe n'umunsi n'umwe ntabwo ibintu by'Imana bizamwo guseka umuranumva neza usanga umuntu karaseka mu ikanisa ariko ngorerana kubereke sinza ndeba telefone sinza nseka sinza nsakuza umuranumva gituma muza musakuza mukongorerana mu ikanisa njewe naje gukora imirimo y'Imana mureke nikore nimara nitayira muranumva njewe mfite aho byangejeje njewe mfite ico ndico njewe mfite ico byanyubatse mu muryango njewe mfite ico byanyubatse ku bana banje njewe mfite aho nzanyura njewe mfite ico bizabindindaho timukaza museka iyo umuntu akora haleluya namwe muze mubikore ariko mureke gusakuza ntabwo mbazi ariko mbivuze kubera ifuye y'Imana kandi muranduta kandi ndabubaha ariko muza mwubaha haleluya mbabwira ikintu cyiza kibaho cyambere ni ugukorera Imana kumuranumva iri kanisa zindarindisi kandi kubesha n'icyaha sibyo ahantu mpaze ni hano hafi ni hano imbere yanyu ariko sinarizi ko hano bikanisa kandi nanyuraga hano cyane ariko sinarizi ko hano bikanisa
ariko habaye ejo ndabimenya kandi bimbera umugisha kuruta izo naje kubona Nairobi. Haleluya. Shimiye Imana nguko ndi kumwe na pastor wanje Kadida. Kadida mu myaka ndamuruta ariko ndi n'umuvandimwe ariko ni inshuti yanje. Je turavukana mu buryo bw'amaraso ariko ngiye kubabwira ikintu nje simbigira ibyo. Ndababwira icyatumye nkundana na Kadida. Kadida ni umugabo mwiza w'umukristo kandi Kadida ni imfura kandi Kadida ni unyangamugayo. Murabyumvise neza? Kandi ni umukristo kandi ni umuyumbe mwiza. Uyu mugabo mwakiriye atuye Imbarara, bagira ikanisa ni nkajyo rinini rihariya, ariko nje zamubwira ngo nje si kandi kuturakundana pana bino by'ubujyaje. Murabyumva neza? Ni n'umunyamabanga wanje, ni nawe zanganiriza kurusha abandi bagabo bose Imbarara. Ariko mbabwira ukuntu twahuye. Kadida ndamushimiye ni watumye ngera hano. Iyo Kadida ataja kuza simba nabamenye, ariko Kadida yaje nanje ndabamenya, nanje muramenya, kandi kubera kumenya muragabana umugisha ndimwo. Haleluya. Kadida umunsi umwe naraje ngera Imbarara, ngo njyame umunsi wa mbere njyamye kuri hoteli, mbona ndarota, mbona karaguruka nka marayika agasimba umusozi ninga kujya baza bavuga ngo ikizu ngo kigira ubuhanga. Yaza simba kandi ntaramubona, inzizi nagiwe ariko ntaramubona, akaguruka akiga umusozi akawuzamuka akawurenga nkuko kumuriro ngo agera igihe ashamburiye. Ndi kumurota ngo buce ndavuga ngo uyu muntu mbonye tasanzwe. Ndababwira ngo muzonzanire Kadida. Yansanze muri restaurant, sibyo pastor? Wansanze atwicaye turasangira muri restaurant. Nari kumwe na madame n'umungu wanje mukuru baje kumusura. Ico kintu nico kirangaga uyu mugabo Kadida. Kadida no mukristo. Haleluya. Umuntu nabonye njewe nkamwibonera nje nyine, azaba inshuti yanje kugeza dushaje. Nimfa mbere yiwe napfa mbere yanje tuzotandukana. Je sinobana n'umugabo njyajya nimenye ko umuntu ari umurozi nje titwoje. Haleluya. Imana ishimwe. Ngira ikintu ndagunje zinkunda kamera, sinzi impamvu. Uyireke mbabarire, uramuvuga butumwa nimbaza kuyikoresha, ariko je sinkunda kamera. Ndi umuturage, je ndi umunyamugi, ndi umuturage cyane. Ngiye kubibwira nitumara vuga amagambo abiri umuvuga butumwa aze atuyobore. Mureke urusaku sigwiza mu itorero. Ari ikintu uvuga kizakibabaza asadi ngo nasaze muri bene wacu mwese kandi mwese tuvukana. Iyo tutaja kuvukana sinabivuga, ariko nasaze mwese tuvukana. Amen. Ikintu kibi kibaho no kongorerana, siko kuri? Iyo umuntu yongorerana kujya nta kiba camuzanye.